Je m'adresse aux dirigeants toutes tendances confondues. Tous nous voulions abandonner une vie écrite par d'autres pour la réécrire à notre façon. Vous ne cessez de dire, tout ce que je le fais pour le peuple. Nous nous battons pour le peuple. Comme l'ont fait vos prédécesseurs. Eh bien, c'est bien beau. Mais apparemment, vous ignorez tout du peuple. Vous ne savez même pas ce que c'est le peuple. Du haut de vos âges, vous vous comportez textuellement comme de vieux et gros enfants pourris gâtés de vos parents, à qui on a confié les rênes des chevaux de guerre. Ça, c'est pas pour les enfants, ça. Vous ne devriez même pas parler au nom du peuple. Il faut avoir honte. Car désormais, il s'exprime de sa propre voix. La perspective de vous voir agoniser lentement, vous et ceux qui vous ont légué ces pouvoirs à nourrir et continuer à nourrir chacun de ceux que vous appelez peuple. Sachez que cela a toujours été comme un baume pour leur cœur meurtri et leurs esprits brisés qui les guident, pas après l'autre, vers un avenir incertain. Vous avez échoué, mais vous refusez de les reconnaître. Durant plusieurs années de souffrance et de combats, ce peuple a cru en vous. Le peuple a cru en vos promesses. Mais maintenant qu'il a cru parvenir à le palper, plus il avance ou croit pouvoir atteindre la liberté, plus une pensée s'impose et lui dévore l'âme. Ça n'arrivera jamais de sitôt, à cause de vous. L'idée que vous avez peut-être bien agi en refusant de vous mêler à la précédente grâce, que vous agiriez différemment de vos légataires, en annihilant la monarchie, les clanismes créés par l'idolâtrie de vos parents face aux précédents potentats, lui donner une lumière d'espoir pour vous voir vivre enfin. Mais vous en faites un tremplin, cet espoir, pour vous coinfrer et amasser jusqu'à en abuser. Vous avez divisé pour régner. Vous avez créé d'autres monstres de la pire espèce qui n'ont d'objectif que de voler et amasser, qui sont désormais des pires bottes qui écrasent la nuque du peuple sans cligner des yeux. Des bras armés du roi et de ses nombreuses cours au nom des Oyotours Mabissou. Pourtant, à votre avènement, ce même peuple a cru en vous. Il a tout misé et mis tout son espoir sur vous, comme un cheval de course, un cheval agile en plus. Mais à sa grande surprise, le peuple découvre que vous n'avez rien de différent de ceux contre qui vous avez prétendu vous battre pour lui. Vous n'avez rien changé, comme vos pères. Au contraire, vous êtes une botte plus dure qui brise et écrase la nuque du peuple aujourd'hui, juste parce qu'il ne réclame que de miettes de viande de vos tables. Shame, vous devez avoir honte. Des décennies de luttes foutues en l'air. Un instant, écoutez. Vous entendez ça? Vous entendez ce bruit? Voilà la venue du peuple. Cette chanson qu'il chante ne parle plus désormais de vous, mais de sa liberté. Ce chant est le fil conducteur de son voyage vers son avenir radieux et sans vous. Et cela l'aidera à tenir, croyez-moi. Une fleur poussera. Elle a déjà commencé à pousser. Ça, c'est certain. Il y aura un jour. Ce grand moment où tout le monde, même les fans aveugles d'aujourd'hui, ensemble avec les naïfs d'hier, et les écervelés du moment, s'élèveront tous debout pour chanter cette fleur, la rose de la liberté, contre l'oppression silencieuse vis-à-vis de sa faim, de son éducation, de ses conditions de santé, de vie et de sécurité sociale, du manque de tout. Savez-vous ce que veut le peuple? Que veut-il? Il veut juste un changement de sa situation actuelle. Que chacun mange à sa faim. Que chacun bénéficie d'une éducation et de soins de santé de qualité. D'un salaire décent. Que de ça. Tenez-en bien compte aujourd'hui, avant qu'il ne décide de se libérer. De se libérer de cet oppresseur qui n'amasse que pour lui. Les épines acérées d'égoïsme, d'avarice, font saigner aujourd'hui, pire qu'hier. Il est le peuple. Il est le pouvoir. Sa cause est juste. Ses revendications sont légitimes. Empêchez l'histoire de se répéter, s'il vous plaît. Bref, vous voulez contrôler votre propre histoire? Eh bien, vous vous êtes déjà poignardé
pas dans les doutes, mais en plein cœur. Au nom de la voix des mille voix, je vous laisse les choix. Laissez la lame du silence, d'ignorance et d'indifférence là où elle est pointée. Plantez. Peut-être un médecin vous trouvera pour vous sauver. Vous vivrez assez longtemps en tout cas, pour voir votre monde s'écrouler autour de vous, votre déchéance, pour enfin assumer vos erreurs et ceux de vos prédécesseurs et parents. Ôtez ces poignards, ôtez la dague, et vous mourrez vite en âge. Personne n'en saura rien. Personne à part vous. Pensez à votre progéniture. Pensez à vos familles. Pensez à ce que vous venez de faire à vos prédécesseurs. La route. Depuis la nuit des temps. L'autre, c'est aussi toi. Ce que tu fais aux autres aujourd'hui, la nature te le fera demain. Avant de m'insulter, faites passer à ceux qui pourront comprendre pour vous expliquer et revenez m'insulter. Et à ceux qui ont compris, partagez pour que ça atteigne chacun d'eux. Il est de notre devoir à tous, le peuple et le pouvoir,